Bafethu, siyancokola apha. Pirates line up endipredictayo for le namhlanje ebusuku against iMaritzburg United. I think iBucks izophinda ibuyele kulaa midfielders eziyi-three zazidlalela against Sundowns. Because yeah, idea grand leyana and sayibona uba okay, Pirates more dangerous and icontrola more i-game xa idlala ngeza midfielders ziyi-three. Khange iyenze loo against ilawe All Stars Nedbank last weekend because bone biyi-cup game and then amajita lower division, but ngoku again idlala ne-PSL side, Maritzburg United, i-Orlando namhlanje ebusuku. Maritzburg ilwele relegation. Maritzburg nee-midfielders ezinintsi, idlala midfield. Maritzburg iyakwazi ukudlala ngee-midfielders eziyi-three or four phaa. UGraham okay kazi bakhona namhlanje, bakho out Palace, bekho uLanduza phaa, uyakwazi udlala nase-midfield. Ulawe ungubani etsutsiswe kwiPirates, weJost, uyakwazi ungena phaa emidi phaa. Nale out intsha kuthiwa ngubani kaMaritzburg, umshita isenew player uBhengu center. So Maritzburg iyakwazi ukuphekha la midfield plus nolawe Tsotsi uyakwazi udlala deep, ulawe Karim Kimvuidi. So Pirates funeka iphinde iphekhe i-midfield again. So le line up the predictor i-influenced yilo process ezosuka iMaritzburg. So yeah, epalini again Sipho Chaine uyastart umshita all the time. Right back, I think nike ibe ngathi kusedlala umuntu ongathi uzoba nguMartin okanye nguShandu. Okay, masithi Shandu against all team yakhe again, Shandu right back. Esenta uXoki noSibisi. Left back yabuya uMayela, besuspendiwe last weekend. Esenta la majita amayi-3 again, Monare, Team Mosele, Diamond again. Then uMdlongo uzongena xa zidiniwe zazileqa, and then emasayidini uSalenga naletsotsi banguSalenga elawe e-right, then bengulawe nguHotto e-left, and then number 10, bana dlala number 10. Okay, akazuqala uLorch, maybe uLorch aphinda aqala ebhentshini, but songuzaba nguDlamini again number 10. Then striker usese-spiritini, use-on form, use-confident ulawe uTerence Dzvukamanja. Yeah, Chaine no i-gloves, and then number 2 ulawe nguShandu, number 3 Mayela, ilawe se impundu lamajita ama-2 uXoki plus noSibisi. Emqeni kuzozamisa ulawe uMayel, I mean uTeam Monare noMosele. Emasayidini izawuba ngulawe, ngithi ngizodlala banga netrainini ya, izawuba ngulawe etrainini nguHotto plus nolawe noSayela, I mean no Saleng noHotto kwitrainini. And then ke ngoku number 10 uKabelo Dlamini, striker Terence Dzvukamanja. Nina majita, nicinga ntoni? Ithini yakhe line up? Ngicela lapha kwi-comments majita. Otherwise if eqala udibana le channel, le content uyayithanda, uyiva, uyayithanda indlela esincokola ngayo apha, ngicela ucofe usubscribe apha ezantsi, le ndawo emhlophe khona usubscribe, zikhona everyday videos. Sure bafethu.